Ta sjun Salmo 51, Dios ku'un na'bon yo'bolil jba. Jich ya yalbetik te sjun Diose. Dios ku'un ta swenta xk'uxul awo'tan, na'bon me yo'bolil jba. Ta swenta te smuk'ul yutsil xk'uxul awo'tane, tupbon spisil a te jmule, pokbon lok'el te bila amen pasoje. Pasbon ta sak te ko'tane, ya jna' te yu'un la jtoy jba ta atojole. Te jmule spisil ora ma xch'ay ta ko'tan, ja'at nax te jtaoj jmul ta atojole, ja'at nax atukel. Melel jo'on la jpas te bila amen te ya awak' castigo yu'une. Ja' yu'un te castigo ya awak'bone, stojil ay stukel, ma'yuk ta ch'ayel te bila chapal awu'un atukele. Ta mero melel, amenonix a te k'alal ayinone. Ayonix ta mulil a te k'alal ayon to ta xch'ujt a te jme'e. Ta mero melel, ja' k'ux ta awo'tan te mach'a smelelil ya xk'opoje, te mero yutil ko'tan la awak'bon te p'ijil k'ope. Ta mero yutil ko'tan la awak'bon te p'ijil k'ope. Lekubtesawon sok hisopo te jich me pokbil ya xk'oon, pokawon, jich me sak ya xk'oon te bit'il buen sak te toyibe. Nojesbon sbujts' ko'tan sok ak'bon yutsil k'inal ka'iy. Cha'bujts'antesbon xan ko'tan, manchuk me k'axemix jwokol ta jbak'etal awu'un. Ma me xana'bon xan te jmule, tupbon spisil te bila amen jpasoje. Dios ku'un, pokbon ta lek te ko'tane, ak'bon xan yach'il sbujts' ko'tan te toj ya x-ainon yu'une. Ma me xapijteson sok ma me xch'ayon ta awo'tan. Ma me xapojbon lok'el te ch'ul espíritu awu'une, ak'bon xan ka'iy ta ko'tan te yutsilal te kolel awu'une. Ja' xawak' x-ipajon a te espíritu awu'un te k'ax bayel yutsile. Swenta yu'un ya me kak'bey yilbeetik awu'un te jch'ay mantaliletike. Jich me ya xcha'sujtes xan yo'tanik ta atojol te jmulawiletike. Dios ku'un, ak'awon ta libre yu'un te la ka'iy milaw, melel Diosat te jkoltaywanejat ku'une. Ya me jpukbat ak'oplal ta k'ayojetik te toj awo'tan atukele. Kajwal, jambon ke, yu'un jich me ya jk'ajintayat ta yalel yutsil ak'oplal, melel ma xak'an majtanil sok chik'bil majtaniletik. Ya kak'bat te jichuke, ja'uk me to, ma ja'uk lek awo'tan yu'un. Te majtaniletik ya sk'an te Diose, ja' te mach'a mero ya smel yo'tan yu'un te smule. Dios ku'un, ma ba ya awilay atukel te mach'a pek'el ya ya'iy sba sok te ma'yukix ta k'inal ya ya'iy ta yo'tane. Pasbeya bila lek ta stojol te Sión ta swenta yutsil sk'anjel awo'tan. Cha'pasbeya xan sjoyob sts'ajkul te lum Jerusalén. Jich me ya atsak te milbil majtaniletik te ya sk'an ak'el ta atojole. Te majtanil chambalametik, te skojtol ya yich' chik'el, sok te yantik milbil chambalametik, jich me ya jmiltik wakaxetik ta skajtijib amajtan. Dios ya yak'bot bendición yu'un te xch'ul k'ope.